Phai kaham joto Khubor 24 channel nai tongnai takhum khorang no. Tini yo bo video wo khnalai naima rao khe, bo screen wo nuh ye tongmo, aibi keha, ada ni khe bo hanangma, ada ni khe bo mbi, bung bazar thanngmo mtang no pherao ya thanng mi. Mma mpha pho no si ou, kla bai sainglai ou hing ye. Kla bai sainglai ye tong ou, are phi pho, sainglai ye pah silai tongmo ni bsing yo, bazar thanngmo mtang, lasaomo ni mtang wo, tre nouh souhphai ya thanng mi. Are ong mi, kau pho no ma salai ja ya, bari khe kri yag laipai tong ha. Are ong mi, nrao joto nai tongnai takhum khurao, specially Khedasora, Damsora tongnai rao, bo aibi no nuh ha hing khe, screen no nuhmo number wo nrao no sanaima bo ye nrao no ro se tong hing ye sa ye khnarima bo ye nrao joto no ma kabo ou. Mami hing khe bini mma mpha, mta, hanang phai ou, achaimo gusti rao bari khe uanalaipai ye tong ha. Bini brang ni bsayouh rao mtui yo thanng, mtui yo souh si ya ongmo ni bo ye. Are ong mi nrao joto no kabo ou. Phai nrao nuh ha hing khe sa ye khnarima bo ye. Hello, phaing kaham ta? Phaing kaham. Acha, ta time pho o je nini phone bai khe call khe mo. Hing khe sao bung phone kroi de, kma kroi de. Keha bo broi ni mma hing samba. Bung no call khe di, ang tei pho to slái ya ang tong mi. Tre news la tong ja mi ro bung thoi tongmo bo ye. Ang ni nung no samchumo khe, taoh wo ang phone already recording khe tong ou, nung bai kau salai nai to bodei no. Kma nini le kma klái abo je thanngnaima le? Aini khe bahanao. Bahanao ne? O. Acha, nini bahanao le kma brekhe song mi? Ma hing nai, kaham tei pho to kaham khe salai mai ya ong mi. Ano phuaing ching lo choung ha se call khe ha. Bo, 20, wai call thaoh ya call khe ha, 10, 20 time thaoh ya call khe ha. Aro bo ye chung pho no kha tong thao ya. Bo mi khe bodeima rao no sa khe bangma se kau, are ong mi, nang pho no request khe tong ja ha, mma mpha song pho khe kalong, kalong, muhtoi palom, palom khe khorang pho no kam dei, kmam dei khe bsayouh thanng mi nangkhruh jaga di, nini social media ni dei yo, jepho nai tukhruh ga di hing samo ni bo ye, nung he nini bsai, sorry, nini bahanao le ma brekhe mphuh wo thanng mi kmang mi abo sa detail khe sa kari ga di. Bung thanngmo khe Sonibar sal wo thanng ou. Sonibar sal wo thanng ha, hing khe ta samo phone khe nai pho, phone receive khe ya, hing khe phone le ha tong ou, phone receive khe ya. Hing khe chung ro wo tong ou, ro chao pho si ya, tini kla laphi tong pho, je phi tong phi pho, khupo lampo srai khe mai ya bo ye, khupo lampo srai khe mai khe, ro tong ou, ro chao si phimong khe hamphi ou hing ye sakhlai mi khupo ni sindi yo. O, mane, mphuh wo khe bung khe nouh ni thanng mi? Bung nouh thanngmo khe Sonibar 8 tarik yo. Sonibar 8 tarik ching thanngmo, mane nouh ni pherao, nouh ar bazar thanngmo ching yo pherao ya thanng ha ne? Pherao ya thanng ha. Bazar khe mtui yo? Ambasa wo. Nang ni PS khe mtui, Ambasa de nang ni PS pho? PS pho Ambasa, hing khe post office khe Komlasora. O, o, o. Acha, hing khe, taoh wo khe mtui yo thanng, kma thanng phone rao pho ha tong ou ne? Phone ha tong ou. Nang idea le kma bung khaihphi thanng de ong no, na keha suh bai de bola juro de nang yag mi, ma hing sa nai tao, jepho thamchu adaoh ye nangmo rao, abo jama rao, sasu choungmo rao le tong tong. Abo thamchu ya tuinangmo rao le ong nai ya, kla bai no kau salai ye tong mi hingmo ba. Jepho bini kla bai no bung thannglai khna, thannglaimo le. Thannglai phi pho, kla broi le sihkhla nung phali koi? Kla, broi le bsa keha ma se, skang ni bsai bai matang kaohlai paimo. O, kaohlai thanng mi. Kla, o, kla pho sainglaimo ne? Kla khe sainglai tongmo. Je phaing yo samo dei khe, sorry, miya sari yo samo dei khe, mai ne kla bai sainglaimo pho de tang de bini ma samo khna. Taoh nini ma de klái no. Bung samo, matang kla bai sainglaimo pho no si ou. Pah se silai tongmo se, abo se bodei khe nang thanngmo khe sa, ro doubt onglai mi ne. Nang ta bini mma-mpha bo sirphi tong ou, sainglai phi ye. Hing khe kla bo phainai hing ye saphi phimo bo ni bsing. Mang bo ye bodei khe kau rom ya phi thanng nai nang. Khe taoh khe mma-mpha khe, jepho uana ha. Silai phi le mam bo de call rao rom yang tha mi tre bai de thanng phi ha, so bai thanng phi ha. Kla number le contact kroi nai nang thing yo. Kla number pho contact kroi. Abo ni bo nang khe uana ha. Kau khe nang ni bislái ang sam dei nai ha. Je thing zaga tong pho. Mane, ro zaga tong ou, chung kaham krung no, ro chung kaham krung no tong ou, bo kauthai achouh nang khe khnam chuming ha ne. Kla de la tong, kma tong, tong je pho kaham krung tong ou, boro zaga no tong, bo kauthai no khnam chumo nali koi ne. Hing khe, khakcha, thaohphi ya bo ni bsing yo nang bo nini jodi yo se bo ni bahanao nai tongmo ha hing khe. Jodi yo se bung bini sa khe thanngmo khe, bung boi ye thanngmo khe, bo video nuhsao ye, nini kau khna ye, tong ha hing khe, nung kma sama kau kchai mchu nini bahanao no. Brao no bo video rao naiphi ye, siphimo khe, ta samo, achaimo chung bongso jati no pho chung ro zaga se tong ou, ro akhanma se chung tong ou. Boro zaga bodeima wo se chung tong hing ye bung, bo number bsing di yo pho bung sanaima, hing khe chung no sakhlai khnarima, bini mma-mpha le kahmo bai komo bai rongpai phi tong ha. Abo ni baoh ye bung no pho kabomo. Hing khe nini bahanao ni mung khe? Joyonti Reang. Joyonti Reang ne? Nang ni para so khe mtui yo? Bisoram para. Abo sa Bisoram para 4 mile mane? Gondosora road ni jang khahsoimo. Acha, hing khe khakchang hing khe takhum khurao nrao joto no phano je nai tongnai rao no keha message ri mchu. Je bo chini mbi ada ni khebu hanaoma, ada ni khebu bsayouh soma nungnai. Bung no je zaga wo nuhphi tongnangmo ong khe, specially Khedasora area wo ne nang daoh nungmo khe. Bo area, Khedasora, Damsora area nuhphi tongjamo ong khe, uaingsouh ye screen wo nuhmo number wo, bo 7085168409 no nang uaingsouh ye, sa ha khnari nma bo ye, boro se tong ou hing ye nrao joto no phano request khe ou. Hing khe ata bari khe khakchang ha, nung chung no kaham khe sa khnari man bai do. Nono pho khakchang ha, mo mi khe, chung no bodei rao wo chubamo ni baoh panda wo nini sahka pho khakchangmo hambai mai ya phaiphi ou. Khakchang.